sahabat Mama Karo, pagi-pagi kita ke arah sana ya, cari berondolan sama Lia ya. Karena ke kebun tidak bisa teman-teman, karena setiap hari di sini hujan. Sebentar lagi mungkin hujan ini ya. Udah gelap lagi di atas ya. Yuk, kita berangkat. Jalannya aduh. Kasihan motor kita ini. Lewat dulu Kak. Susah. Aduh. Wih, jalannya teman-teman. Apalagi di ladang. Iya. Sini aja pun seperti ini teman-teman. Kita cari berondol daerah sini aja ya. Dapat 20 kilo pun jadilah teman-teman. Daripada ke ladang pun seperti ini jalannya. Hah? Ini aja kita taruh. Itu selop-selop. Enggak tenggelam itu, keras tanahnya. Hah? Tenggelam nanti siapa? Enggak. Tenggelam. Iya ya. Tenggelam. Aduh. Selop siapa yang tinggal ini? Selop siapa lah. Yang penting ada apa jaga kereta. Aman. Yuk kita cari ke sana ya teman-teman, cari berondolan sambil cari ubi lah, nanti kita lihat buat lauk malam. Yuk, halo teman-temanku semua, selamat pagi semuanya. Yuk kita cari berondolan teman-teman. Daripada rumah duduk nggak bisa kemana-mana teman-teman, kita cari cuan. Iya airnya. Sayangnya rumahnya itu ya. Tapi banjir. Iya. Di sini banjir air pasang teman-teman ya. Iya, dia tiap hari banjir. Tiap hari pasang. Iya, tiap hari pasang. Bisa kan dari situ. Bisa. Iya, bisa. Lubang. Mana lubang? Nggak ada pacat ini. Adalah berondongan ya. Lihat ke sana, nggak tahu dari mana urusannya tadi begini. Tiba-tibanya itu. Aku takutnya di atas ini dia. Suara apa itu, Mak? Babi, Mak. Suara apa itu, Mak? Kamu lah sini ayo pergi, Mak. Kuruk, ah. Suara apa itu? Oma. Suara apa itu? Ngapain nih? Balik ya?
Deh. Cepat, Mak. Oh, mau. Mak. Apa itu? Oke. Ih, nanti perak nah. Nanti kayak mana nih orang ke sini, Mak? Iya, Mak. Ih, suara apa itu? Tadi babi itu, Mak. Ih, banyak kali berondolnya ini, Mak. Nanti. Suruh babi hutan. Iya, Mak. Di mana di tadi? Ih, kurasa bekas cekernya ini, Mak, yang baru-baru ini kan? Iya, bekas cekernya ini. Ih. Enggak bawaan tuh tadi tripod tuh, Mak. Tadi pojok kita. Ih, aku takut loh, Mak. Kejarnya nanti kita. Harga brondol berapa, Mak? 2.500. Nanti babi yang kesini takut kalah aku. Kalau babi pula teman-teman. Kalau babi kayak gitu pasti ada anaknya itu ya. Iya. Entah lahiran dia itu. Hah? Entah melahirkan. Mau bidannya kau? Enggak. Ataupun nanti dia nggak berani kau. Ya, ke sana kita. Itu besar itu. Ini teman-teman, mudah-mudahan ada dapatnya. Ih, jangan. Besar. Kayak mana itu ngambilnya? Ya, banyak. Besar jangannya tinggal. Tahu nanti yang punya balik lagi dia. Kita perombolan aja ambil. Yang hitam-hitam pun jadilah. Kalau berondolan kan tidak pencuri teman-teman. Ini pun mencuri ya teman-teman. Tapi kalau berondolan busuk nggak apa-apa di sini ya. Asal jangan. Di sini setiap hari hujan ya teman-teman. Setiap sore hujan teman-teman. Nah, deras lagi hujannya. Nggak bisa kemana-mana teman-teman. Jadi Mama Karo cari berondolannya sekitar di kampung ini aja ya teman-teman. Nah, seperti inilah. Kadang kita cari-cari, kita pikir tidak ada ya teman-teman. Rupanya ada juga kita dapat. Seperti ini ya. Dulu banyak berondolan sini ya. Iya banyak kali dulu. Sekarang udah jarang.
tanahnya udah keras ya. Tapi berair juga ini. Iya, walaupun air pasang tidak masuk lagi karena sudah di sawitnya jantan, tak ada buahnya. Ada juga sawit jantan teman-teman. Jadi dia yang perempuan pun ada gitu. Ada juga perempuan. Jantan bilang seperti ini aja orang buahnya. Jarang ada. Berondolannya seperti ini dia. Jadi yang punya pun malas lihat ini. Banyak. Oh, namanya rezeki tidak kemana. Kalau di hutan, suara apapun adanya lihat. Iya, seram pula suaranya krok-krok katanya. Aku. Nanti seram kali suaranya. Emang kayak gitu ya suara monyet. Suara kingkong itu. Ih. Ya udah, coba dengarkan coba. Oh, dengar kayak itu sebelah sana. Dengar teman-teman. Itu suara monyet besar. Krok-krok. Bengkala namanya. Nanti yuk curiknya kamu. Hah? Curiknya. Culik aku dong. Mungkin dia sama. Janganlah diculik aku dong. Mau. Hah? Cekokok katanya. Nanti Ayo, marah aku Pak Jengking. ayo. Ayo. Ini ada yang tarik pun udah banyak. Serem kali suaranya itu. Suara aneh. Tak disangka-sangka banyak juga berondolannya teman-teman. Lihat angkrangnya ini. Banyak bosnya. Dulu kan ini teman-teman ya. Sekarang udah dibersihkan. Banyak dia masak. Tadi nggak kan tengok yang jangan tadi di situ. Aduh. Apa tuh teman-teman? Wow, udah panen kita hari ini. Panen brondol. Banyak teman-teman. Rezeki tidak kemana-mana. Tidak disangka-sangka ya. Coba juga berondolan. Tadi berangkatnya dari rumah ragu-ragu. Sampai di hutan ada juga berondolan. Itulah Lia. Namanya rezeki itu bertakan kemana Lia? Kalau duduk dari rumah nggak dapat. Nggak dapat. Nah ini udah bisa lah beli susu cok ini. Udah beli garam, minyak makan. Cabai. Iya.
Sabun mandi. Kalau sabun dito nggak pakai sabun mandi pun bisa lah. Pakai aja sabun colek. Itu dia lah. Pijak ini Lina. Mama. Mana? Gitu. Hmm. Nah, hitam-hitam yang seperti ini masih laku. Melorot jalan aku ini. Kenapa melorot? Kurus sekali. Ayo jujurnya, biar kita satukan jual sama yang tadi ya. Udah teman-teman. Nah, Dulu pas-pasan celananya. syukur juga dapat hari ini ya 1,5 gunis teman-teman. Udah lumayan juga uangnya teman-teman. Udah bisa beli sabun, garam. Dari situ. Situ. Ih, cendawan apa ini Lia? Hah? Cendawan apa ini Lia? Hah? Jamur apa ini teman-teman? Hah? Enggaknya makanan itu udah blender. Tahu pula mau kerja berapa ini teman-teman. Nggak pernah aku makan kayak gini. Ah, tak payah lah. Nanti gila pula malu akaro makan daun. Ini masih banyak tadi Liang. Enggak, ini titik satu lagi. Satu tadi sana. Itu tadi aku pijak. Ini satu lagi sana tadi kita lewat sana. Iyalah. Mana ini? Ke sana. Sana tadi titiknya satu. Iya, yuk. Lemparkan sana berdua dulu.
Ih, jangan tumbah pula. Ulu-ulu dia. Nah. Udah. Enak. Ih, jangan kok gitu kan, nanti aku nggak bisa lewat. Tuhan. Nah, dia kecil. Hah. Kecil ini timbangan besar ya. Nah. Nah, tang ini. Kau poncotkan pula tadi apanya. Jongkoknya nanti peot. Aduh Tuhanku. Yuk, kita pulang. Ini datang babi tadi, aku takut sekali. Takut lah. Aduh. Udah tengoknya. Ini dia banyak kali durinya. Terima kasih banyak ya teman-teman. Mungkin besok sudah teman-teman mulai puasa. Selamat menunaikan ibadah puasa bersama keluarga, teman-teman semua dimanapun berada. Semoga puasanya lancar dan sehat-sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya setiap harinya. Amin. Tuhan berkati. Selamat sore semuanya, sahabat umat Tarawih. Kita pulang. Duh. Nah, setelah pulang kita cari berondolan teman-teman. Kita cari sayur ya, pucuk ubi atau buah ubi, apa aja yang ada kita sikat aja teman-teman. Nah, seperti inilah keseruan Mama Karu setiap harinya bila cari berondolan teman-teman. Apapun kita ambil teman-teman. Nah, karena selalu kita mikirkan sayur setiap harinya teman-teman ya. Ah? Nah, Renogi. Tarik nanti busuk pula. Iyo. Busuk. Ih, sayangnya busuk ya. Busuk teman-teman. Ih, mau tua pun. Hah? Tua. Udah bau. Akarnya tuh. Kita cari yang lain yuk. Arah sana. Panas sekali harinya. Pisangnya pun seutil. Apa yang mau dimakan gitu? Nggak ada pun dagingnya. Nggak ada dagingnya pun lumayan ini. Dikasih Tuhan rezeki seperti itu cuman sayuran itu mana ini dia. Dikasih pisang rezeki. Pisang Nggak ada pisang. kita ambil nanti batang pisangnya itu. Kita gulai lah sama daun ubi. Itu nggak kena ada ubinya bawah mak. Ini, ini nggak makanan buahnya. Apa itu aneh-aneh pun suaranya. Allah, mak katanya pula. Ini pucuk ubi tahunan ya teman-teman. Ini kita gulai santan. Kental buat santannya ini sedap. Lembut daunnya kan. Lembut daunnya nah. Kita gulai sama batang pisang. Ya, daripada nggak ada sayuran kan. Ubi tadinya mau aku ini. Nggak ada ubinya, kayak mana buat busuk pula dia.
Nah, ternyata berondol Mama Karo yang di situ tadi udah diangkat pompong, teman-teman. Tinggal lah ya. Kita jual ke sana yuk, mana tahu ada nanti agennya sana. Agen pembeli berondolan. Sayur, neng sayur, yuk. Kita pulang. Mana kunci? Ih, di bawah lah. Iya. Di bawah tong. Kuning. Hah? Bajuku kuning. Kupikir hilang parangnya. Harus sudah sore. Sini. Emang bisa sih, nanti nggak bisa. Ada yang bulan-bulan gitu. Ya, kita jual di sini ya, karena Pernah kamu sini dulu jual berondol? Iya. berondol yang tadi udah dia Angkat lah, bayar double ini. Mana orangnya? Mana orangnya? Tanya omnya itu lah. Om, boleh jual berondol Om? Berondolan? Sedikit Om, tak banyak. Satu goni tadi udah diangkat pula. Lihat kok, lumayan ini, beli garam. Ih, becek juga sini kan. Ngapain malu coba? Duit, ngapain malu ya? Nggak malu, cuman lucu aja. Silakan teman-teman. Ada Ini cash duitnya ya, yang tadi enggak teman-teman dibawa pompong dulu. beda orang. Besok duitnya. Timbangannya pun tadi Mama Karo nggak tahu kalau di sini. Langsung kita timbang ya. Ih, senang dia ini. Mau beli 1.000. Iya. Jual berondol. Nah, Jual berondol nih. Ada ya? ada timbangannya. Kalau nggak ada pesir aja dah. Timbangannya. Besar kali. Apa ini? Pakai ini di mana? Hah? Nih. Akalnya. Ah, Akalnya ya sekolah. coba. Timbang nggak ada pesir aja. Ah, tafsir ya Pak. Berapa kilo ya? Mama Karo pun tak tahu berapa timbangannya. Kalau aku yang rugi nggak apa-apa, nanti kamunya pula yang rugi. Wih, besarnya.
Pasang dulu. Gitu ya. Nggak usah pakai itu deh, ini aja lu ikut nanti. Nah, gini aja buat. Nah, ya, poti aja. Dah, tarik om. Kali 10 kilo tak ada pun tuh perasa. Berapa tuh? Hah? Hah? 15 ada. Ada ya? Ada. Ada lah. 10. Oh iyalah, nah kan. Nah, udahlah. 10 nih. Nah, 9 buat dah. Jangan rugi om. Iya kan? Nah, 9 kilo. Gelap kali atasnya. Hujan lagi maunya. Gelap di atas. Mukul kade nanti kalau jendela. Kasihan rasanya. Iya, orang sini gitu. Dibantunya juga. Titik pun kasihan pikirnya teman-teman. Menunggu cuan dulu teman-teman ya. Beli garam. Aku senang lu teman-teman. Nah, Itu apa ya? udah tunggu Pak, ya. Udah becek kaki. Udah. Iya, makasih. Lumayan dapat 25.000. Ya, sini ya. Mana Neng? Ini. Iya, iya, iya. Ya. Aduh. Beli garam, santan. Ya udah ke rumah pula. Itu kakiku lengket. Harumnya cempedaannya. Iya, ada ke rumah teman-teman. Ah, ada apa nih? Berapa Rembe. isi tadi ini? Rambai. Rambai. Bu. Iya, Bu. Beli garam. Ada garam besar, Bu. Beli Royco, Mak. Itu flash. 7.000. Boleh. Yang penting ada garam. Ngapain di mana Bu ini pakai toples? Di laut lah. Laut, nanti sendiri. Nah, santan kara satu Bu. Ini deh. Iya. Kuat aja daripada bungkaan. Bungkusannya itu, Pak. Pahit. Ini motor lagi. Tambahnya berapa satu ikan? Tambahin 1 Mahal. Berapa? 5.000. 2.000 tuh 5.000. 2.000 atau 5.000, Bu? Nggak ku dengar, Man. Hah? Berapa kata? 2.000 Oh, 2.000. Kirain Ih, jatuh. Kalau pakai kilo baru 5.000. Hah? Kalau pakai kilo 5.000. Coba, Min, coba dulu. Ini rambe Ibu ini. Kita coba dulu lah. Aku belum pernah makan rambe. Ini kalau manis. Manis. Mm-mm.
Enggak mau ya? Segar rasanya. Royco. Dua. Ini dalamnya 7 tambah 3 10. 14 ya, Bu? Royco Mak. Raiko. Reko 2000, Bu. Pasti nanti anak-anak senang. Bawa oleh rambai. Suku juga ya, udah bisa beli garam, santan mentara. Manis ya? Iya. Hari ini sudah hujan. Nah, kan ibu itu kan. Belum ada. Ini motor munak tak? Ya, bukan mak. Apa ya? Putri Sabrina duduk di luar, teman-teman. Nah. Lagi ke belakang, Mak. Keluar, Mak. Iya. Nona, hujan. Masukkan aja motor kita, Nak. Nanti kena hujan di luar. Aku udah buahku, ada buahku nggak kasih, Le. Ya. Aku ada buah. Karena tadi dapat berondalan banyak. Ayo. Sini. Ya. Ini buah rambai. Duduklah situ. Aduh. Ini coy. Fungsi ya. Yo, jatuhan pula. Duduk. Jangan dimakan ya. Bijinya jangan dimakan ya. Macam ya. Iya, jual ambil mau. Apa, Cok? Hah? Pertama kali makan. Acam. Pertama kali makan. Jangan makan bijinya, nanti susah berak. Iya, susah berak. Jangan makan biji. Nah, ini sampai di rumah. Nah, rambainya anak senang makannya, teman-teman. Nah, jangan makan bijinya, Nako. Nah, buang ya. Buah rambai. Buangnya di sini. Rambai kanan. Iya, buah rambai. Nah, hujan lagi hari ya, teman-teman. Tengoklah. Nah, nanti kita ngambil air ya, teman-teman. Nah, setiap hari hujan di sini, teman-teman. Tidak pernah tidak. Tuh. Mungkin nanti kalau udah lewat puasa lah, baru sudah reda hujannya. Mungkin udah kemarau, teman-teman. Amin.